Más chingón Dry Car Wash. Este producto es increíble porque es para lavar tu coche sin utilizar ni una sola gota de agua. Este producto es muy fácil de usar. Además contiene wax y contiene clay adentro de la fórmula. Vas a sprayar la superficie del coche. El producto, cuando lo sprayeas, emulsifica toda la suciedad, la encapsula y está lista para que tú tomes una toalla y lo remuevas muy fácilmente. Así es que si quieres limpiar todo lo de afuera de tu coche, ventanas, pintura, rines, llantas, con este producto Más Chingón Car Wash lo puedes hacer muy fácilmente.